ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. Alor, twa, mouselman, eski twa osi to pans parey? Eski twa osi to panse ki pa pou kapav tous twa akoz to dir la ilaha illallah? O bann ser mouselman, eski zot osi zot panse, me mwa, mo pa kas latet, mo fer seki mo anvi, mo abiy kouma mo anvi, mo deal avek mo misie kouma mo anvi, mo deal avek mo madam kouma mo anvi, mo deal avek mo vwazin kouma mo anvi, mo fer biznes kouma mo anvi, mo travay kouma mo anvi, answit mo panse Koran pa pou kazie mwa, kazie mwa. Ou kone ki vedir kazie? Savedir kan to pe fer to bann aksion dan dounia, Koran ena enn zizman lor twa. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بعد العياذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bann frer, bann ser, ena enn kiksoz ki intrig mwa antan ki enn personn ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn kelke konesans tre minim, e kan nou pe travay lor terin, ena enn kiksoz ki li fatig latet, li intrig nou kan nou reflesi. Eski mousalman pe panse ki pou li, li sa Koran la pa enn hujja kont li, oubien pou li? Eski Koran li enn hujja pou nou, oubien kont nou? Sa zis pou bann gher mousalman sa. Ou sa zis bann gher qawm, seki pa ankor rant dan din, oubien bann non-mizilman, pou zot ki Koran pe aplike, e pe montre zot bann konsekans de zot non-krwayans e dezobeisans di mesaz de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Eski mousalman, eski li konsian ki sa Koran la, li enn hujjatun lana aw alayna, ki li enn prev pou nou, setadir zour qiyama, oubien li enn prev kont nou? Mo donn zot enn nouvel ki sa Koran la, li enn prev pou lejan, oubien kont lejan, totalman, pran depi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziska qiyama. Parski sa pwin la tre inportan. Si mousalman li panse ki li Sha'bullah al-Mukhtar, kouma dir Yahoud, وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. Nou, nou bann bienneme d'Allah, bann swazi d'Allah. Sa se konsepsion, krwayans, e sa explik nou kifer ki Netanyahu, li kontigne pa pran kont tou bann organizasion internasional, tou bann board internasional, tou bann pei internasional, li pa pran kont personn, parski li, pou li, li enn eli d'Allah, li enn swazi d'Allah sir ter. E sa vinn dan Koran, Soura Maida, وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. Alor, twa, mousalman, eski twa osi to pans parey? Eski twa osi to panse ki pa pou kapav tous twa akoz to dir la ilaha illallah? O bann ser mousalman, eski zot osi zot panse, me mwa, mo pa kas latet, mo fer seki mo anvi, mo abiy kouma mo anvi, mo deal avek mo misie kouma mo anvi, mo deal avek mo madam kouma mo anvi, mo deal avek mo vwazin kouma mo anvi, mo fer biznes kouma mo anvi, mo travay kouma mo anvi. Answit mo panse Koran pa pou kazie mwa, kazie mwa. Ou kone ki vedir kazie? Savedir kan to pe fer to bann aksion dan Koran, dan dunia, Koran ena enn zizman lor twa. Ale ekout sa ayat la. Si nou pa pran kont Koran, nou pou tom dan kategori de zan ki Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, dan soura Al-Furqan, dan sapit 19, dan premie paz, wa qala ar-rasul, ya Rabbi inna qawmi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Zour qiyama, se enn senario qiyama, se enn statement ki pou pase dan axira. Allah inn donn twa li dan Koran. Se enn mirak to Koran la sa. Li fer twa fer lavans. Li fer twa fer progre. Li anpes twa fer retar. Li anpes twa swiv bann dimoun ki Allah inn avoy malediksion lor zot, pou to pa fer parey. Li anpes twa vinn bann kominote ki Allah inn detrir dan lepase, twa, ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, to pa fer parey. Li'nn dekrir an detay le kominote presedan ki Allah inn detrir. Kifer ena sa dan Koran? Pou fer ti baba dormi aswar? Pou kontign ogmant paz ki ena dan Koran? Non. Alor, mousalman, nou kone ki pe fer li? Li kontign fer lekontrer. Li kontign travay lekontrer. Li fer ibadat lekontrer. Ziska mem Al-Yusri, enn savan ezipsien dan Azhar. Kone ki li dir? Li dir, si ti ena enn hadith ki anpes nou selebre Yawm Nabi, nou ti pou selebre pou nou lamour avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Inkrwayab! Mazine ki degre sa kominote la arive. Li dir, statement, open statement, sa pa an sekre, ki si ti ena enn hadith ki Rasoul sallam anpes nou selebre so Yawm Nabi, nou ti pou selebre nou, pou nou lamour ki nou ena avek Rasoul sallam. Get ki pwin ki lakominote arive. E sa, parmi so bann rezon prinsipal, se kan nou lwin avek liv Allah. Allah dir, "Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun." Soura An'am, trwaziem paz de lafin. Dernie paz Soura An'am, deziem paz avan termine, trwaziem paz dan Soura An'am de lafin. "Wa hadha kitabun anzalnahu mubarak." Sa liv la ena baraka ladan, o mousalman. To pe al rod baraka ar pie. To al rod baraka ar kabar. To al rod baraka avek marb. Koran ena baraka dan to lakaz, ena baraka ladan. "Hadha kitabun anzalnahu mubarakun", ena baraka ladan. "Fattabi'uhu", swiv lansegnman ki ena dan sa liv la. "Wattaqu", met an pratik limit Allah, limit Allah, mo bann frer, mo bann ser. Krwar mwa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fini met enn benchmark. Li dir, "Walaw anna Fatimata binta Muhammadin saraqat, laqata'tu yadaha." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer konpran, mem so prop fami, so disan, so laser, Fatima, so tifi, ki enn parti de so lekor, li dir, si li ti kokin, mo ti pou aplik lalwa lor li. Twa ki twa? Twa ki twa, eksepte ki, dapre mwa, kapav mo fer erer dan mo konklizion, ki to panse to enn eli d'Allah, alor Allah pa pou trap twa akoz to enn mousalman. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, si Fatima binta Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, li ti kokin, mo ti pou koup so lame. Sa se din Allah. Li pe montre ou din Allah kouma ete. Inn deza arive, kelkin pe vinn intersed pou enn dimoun ki'nn dezobeir Allah, kot bizin aplik lalwa lor li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ankoler. Ki ariv zot, zot vinn kouma dir Yahoud? Kan bann dimoun ris fer bann move aksion, zot pardonn zot, zot pa aplik lalwa, had, penalite lor zot. Kan bann dimoun pov fer bann aksion ki merit enn konsekans penal, lerla zot aplike. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn set the pace. Li finn donn lexanp. Se pou sa ki azordi mo pe koumans sa khoutba la. Ek mo bann frer, mo bann ser, avek plin damour pou zot, avek plin de konpasion pou zot, avek plin de voulwar ki zot osi zot rant dan Jannat ansam avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Me pa anbet noumem, pa donn noumem bann fos lespwar, ki nou mars lekontrer sa ki ena dan Koran. Nou pe atann gagn rekonpans ki Koran inn done pou bann dimoun ki fer sakrifis pou din Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Alor, respekte bann limit Allah. Sa Koran la, ladan ena soura Youssouf alayhi salam. Mo abitie poz mwa kestion, kifer bizin ena soura Youssouf dan Koran? Kifer? E ziska mem kelkefwa, Mwa, ti poz mwa kestion, kifer ki enn qari, kan li pe lir Koran, kan li ariv lor plas ki Youssouf alayhis salam inn gagn tes, enn madam pe teste li lor so iffa, lor so chastete. Alor, dimoun la plore kan li pe lir sa bout la. Mo pa pe konpran kifer pe bizin plore la, kan Youssouf alayhis salam inn gagn tes, wa laqad hammat bihi wa hamma biha. Alor, li gagn tes, enn madam pe teste li, kifer mo pe bizin plore la? Mo pa tro konpran. Mo abitie demann mwa mem, kifer nou pe plore? Kifer soura Youssouf bizin vinn dan Koran? Ki nou pou fer avek soura Youssouf? Ki leson nou pou aprann avek soura Youssouf? Allah dir, "Laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lis-sa'ilin." Ena boukou sign ladan. Mo dimann mwa, kifer Allah inn dokimant soura Youssouf alayhis salam? Nou, nou pa Youssouf, nou pa nabi, pena Faraon, pena lerwa Lezip. Kifer bizin ena soura Youssouf? Enn ayat Koran, mo pou donn zot, enn sel ayat Koran. Kan bann frer de Youssouf alayhis salam, Allah inn fini dir, "Laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lis-sa'ilin, idh qalu la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba, inna abana lafi dalalin mubin." Bann frer de Youssouf alayhis salam, ki pa enn sel mama, plizier mama. Alor, zot pe trouve ki zot papa, li pli kontan Youssouf alayhis salam ek so ti frer. Alor, bann frer la ki dir, "Nou papa dan legarman. Inna abana lafi dalalin mubin." Alor, ki pou fer? Ki zot pe propoze? Zot pe zalou. Lazalouzi. Lazalouzi inn tir Iblis, inn zet li lor later, inn fer li vinn mal'oun, li gagn malediksion Allah. Lazalouzi inn fer enn ti zanfan, enn zanfan de Adam alayhis salam, touy so frer. Lazalouzi. Isi, lazalouzi, ki zot papa kontan Youssouf alayhis salam ek so frer. Alor ki zot dir, "Uqtulu Yusufa aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qawman salihin." Bann la ki propoze, nou touy Youssouf alayhis salam, ouswa nou pran li, nou zet li par la. Ekout bien. "Wa takunu min ba'dihi qawman salihin." Answit, kan nou fini fer sa, nou pou vinn enn kominote pie. Allahu Akbar. Ki kalite lespri sa? E kouma Rabbul Alamin met sa dan Koran? Dezane, dezane, mo reflesi lor sa ayat Koran la, ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, pe ansegn nou ki bann frer de Youssouf alayhis salam, zot pe dir nou touy Youssouf alayhis salam, answit kan nou fini touy li, nou vinn pie. Ki lespri sa? Mo vinn enn bon dimoun, answit mo vinn pie. Wallahi thumma wallah, kan finn gagn evennman Gaza, mo finn konpran tre bien, parmi bann rezon ki Allah subhanahu wa ta'ala, li finn met sa ayat la dan Koran, ki nou touy nou frer, answit kan nou fini touy li, nou vinn bann dimoun pie. Lerla mo al konpran kan le 23 septam, Netanyahu, dan l'ONU, li anons le Grand Israël, le nouveau map, kouma mo'nn dir plizier fwa isi osi, dan bann plizier kozri ek Jumma. Kan li finn pou anons dan Nations Unies, le 23 septam 2023, avan le 7 oktob, amwin ki kalandriye bann dimoun koumans par oktob, apre vinn septam, mo pa kone. Me dapre mwa, mo kalandriye, le 23 septam 2023, li finn anons ofisielman dan l'ONU le Grand Israël et le nouveau map de Middle East. Sous l'applaudissement des membres de l'ONU, sous la présence de tou pei arab ki prezan sa ler la. Savedir bann pei arab, zot fini kone ki pou ena enn latak kot Netanyahu, li pou rant dan Gaza, parski se zis dan Gaza ki ena pli boukou liter, liberater, defanser de nos terres, de nou bann later, later mousalman, ki kote? Dan Diffa pena, parski dan Western Banks, li kontrole par Mahmoud Abbas, e Mahmoud Abbas ena so larme nasional palestinien ki protez bann Zwif e bann agreement ki'nn fer avek Zwif. Alor laba, ena moujahidin an kasiet, me mazorite moujahidin dan Gaza, savedir nou fini konpran ki pou ena enn latak pou bizin tir sa bann moujahidin la, dezarm Gaza, fer vanish bann moujahidin, zot nepli existe a se moman la pou kapav realiz seki Netanyahu, le 23 septam, li finn anonse dan l'ONU, sous l'applaudissement des membres, avec la présence des pays arabes. Right? Allah so qadar. La inn tro tar pou al dir pa ti bizin atake, ti bizin atake la. Pa kapav, tro tar. Bann moujahidin, zot fer enn darba istibaqiya, apel sa. Kouma dir, avan tir penalti, zot tir poto. Avan bat penalti, zot tir poto. Ki zot fer? Le 7 oktob, bann la inn pran le devan avan ki Netanyahu li koumans so zenosid di pep de Gaza, avan ki li koumans fer so ethnic cleansing, tathir iraqi, avan li fer sa, bann la inn donn enn kout sok dan sa senario la, le 7 oktob. Enn pei arab pa koz nanye. Personn pa dir nanye. Apre 22 mwa, bann pei arab sorti ek enn bayan, dir nou pe demann Hamas, kan dir Hamas, sa se bann moujahidin sa, parski se fo. Se pa zis Hamas ki lager dan Gaza, ena Saraya al-Quds, ena ankor bann lezot faset de defanser de nou later. Mo pa le servi lemo moujahidin pou zot pa gagn per. Parski se enn mo ki fer gagn per sa. Parski moujahidin, dan boukou nou servo, est égal à terroriste. Mo pa le servi sa. Mo servi lemo defanser de later, parski defanser de later, li osi siporte par Koran, par Sunna, li deza siporte pou nou defann nou later, e osi par lartik de l'ONU, de United Council, United Nations, kot si mo pa fer erer, nimero 32 oubien 52, enn nimero X, kot dir si ena bann kolonizater rant dan enn pei pou koloniz sa later la, li vinn drwa sa pep la pou li lager, lager avek zarm pou repous sa kolon la. Sa se konfirme dapre lartik internasional de l'ONU. Ki fer pei arab 22 mwa, inn res trankil. Inn atann 60 000 dimoun mor. De milie, de santenn de milie paralize. E kan pa'nn kapav avek zarm, pa'nn resi fini zot avek zarm, pa pe kapav lager zot avek zarm, parski lot kote, se mouminin. قد كان لكم آية في فئتين التقتا فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة. De group pe lager. La, lager inn fini deklare, seki ti sou latab, inn vinn sir latab, bann proze relizie, konsepsionel, zionis, inn fini vinn paret. Yer, Bin Ghafir ek Smotrich, toulede ankor pe dir sa ki bann Arab pe dir hal dawlatain, vedir enn solision kot pou ena de pei ki viv paralel, setadir Izrael e Palestinn, pa pou ena, pa pou ena, sa, seki bann Arab pe sante gramatin tanto, bann Arab pe fer yudandinun, sabahan wa masaan, gramatin tanto, nou le solision de de pei, solision de de pei. Par isi, Smotrich ek Bin Ghafir, gramatin tanto pe fer elan, pa pou ena de pei, e pou ena enn sel pei, setadir Izrael, e lot kote, Netanyahu fini anonse dan Nasion Zini, sou baraka, sou, kouma apel sa? Benediksion de Netanyahu, de Trump, inn fini gagn benediksion pou al inplimant le gran Izrael, le nouvo map de Middle East. Kestion mo poz zot, 22 mwa bann Arab inn res trankil, 22. Kone ki fer zot res trankil? Akoz sa soura Youssouf alayhi salam. Akoz sa ki ena dan soura Youssouf alayhi salam. Ki dir? Touy zot. Bann Arab ki pe dir, an proxy, zot pe dir Netanyahu, fini sa bann moujahidin la, fini sa bann opozan ki ena dan Gaza, fini sa bann defanser de later, answit nou pou viv de kot a kot, bann pei arab avek Izrael, nou pou fer biznes sorti Lenn, enn semin de biznes sorti Lenn, travers dan tou bann pei, nou pas ziska Larabi Saoudit. Lot kote, Bin Ghafir pe kontigne dir, nou pa pou aret avek Palestinn, Gaza, nou pou kontigne dan Lozordani, nou pou kontigne dan Lasiri, nou pou kontigne dan Liban, nou pou kontigne dan osi Marok, non, dan Lezip, e osi Larabi Saoudit form parti dan sa plan de bann zionis pou le gran Izrael. Aster mo al konpran. An, fini touy bann defanser de later, touy zot, bann opozan, touy zot, nou bann Arab, nou pena okenn opozision a twa. Dayer, nou ti tap lame le 23 septam dan l'ONU, kan ti anons le gran Izrael e kan ti anons le nouvo map. Bann tap lame. Alor ki zot panse dan 22 mwa, Be sa, manze garde, kouma nou dir an kreol, aval zot garde sa, aval zot. Sa bann defanser la tro tigit, nou pou aval zot. Ariv 22 mwa. Zot pa reisi. Kone seki zot fer? Lerla mem ki zot fer servi lafaminn kom enn zarm pou fini bann mousalman laba, e kan pa fini, lerla nou tann enn bayan sorti, enn bayan. Ki apel enn bayan, enn sirkiler sorti, o Hamas, o bann gerye, rann zot zarm, nimero 1, kit Gaza ale, answit nou pou amenn bann dimoun depi lexteryer Gaza pou vinn gouvern Gaza, oubien zot pou trouve Tony Blair ek so real estate inn fini prepar la nouvelle ville de Gaza sou la rekonstriksion de bann konpagni kot Tony Blair form parti de sa konpagni la pou fer enn nouvo real estate dan Gaza. Lerla bann Zwif pran sa later la e pou fer zot kone ki toulezour bann ki apel zot bann moustawtinoun. Moustawtinoun ki ete? Bann moustawtinoun se bann dimoun Zwif ki inn pare, inn garde. Alor, bann la rant dan bann later, dan bann berze, zot zanimo, dan bann kiltivasion de bann Zwif, bril li, tir bann mousalman palestinien, met zot deor, pran li pou zot. E la, yer, enn nouvo group de voler later inn paret, non, volez later inn paret, apel zot Fatayat Talal. Fatayat Talal, se bann Zwif, arme Zwif feminin, bann la pa lager avek zarm, bann la nek dousman, dousman vini lor bann later, zot pran bann later la pou zot. Mo pe koz yer, zordi la, mo pa pe koz 7 oktob, mo pe koz seki inn pase pandan, sipa 75 bann ane e plis, parski premie kontinzan de Zwif ki inn rant dan Palestinn, se 1890 e non pa 1948. Alor, lot kote, san lager, bann la pe kontign pran later de bann Palestinien kokin. Par isi, avek lager, zot pe pran tou later e zot pe rod fer depopilariz, ousa depopulate, mo pa kone, depopilariz Gaza pou zot inplimant zot bann proze. Me selman nou dir, yuriduna an yutfi'u nur Allahi bi afwahihim, wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu, walaw karihal kafirun. Fodre Allah oule, e fodre ki dan sa ummat la, nepli ena rijal, lezom, parski tan pou ena lezom, lalit pou kontigne ant drwatir ek foste, e lalit pou kontigne ant voler e propriyeter later, sa pa pou arete. Swazir ou pozision, parski dan Moris e dan lemond, ena bann dimoun ki pe pran par de voler, e zot pe atak les défenseurs de la terre. Inkrwayab sa. Mo pa kone si pa nou fou, oubien nou deklar fou dan Moris e dan lemond. Ou trouv bann dimoun vini avek thawb, avek labarb, kan li defann, li defann les voleurs, li atak les défenseurs, e sa pe kontign ziska yer swar, dernie video mo ankor trouve latak lor bann defanser de zot propriete, zot later, e nou kit bann ki pe kokin. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه كان غفارا. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Bann frer, bann ser, ena enn agreement pou bann ki swiv, pou bann ki lir, pou bann ki servi internet dan kiksoz benefis. Ena enn secret agreement apel Sykes-Picot Agreement. 1916. Dan sa agreement la, se ti enn agreement kot Lafrans ek Langleter, zot met map Middle East devan zot, la zot pran kouto, sou benediksion Larisi, sou benediksion de Larisi, kot boukou mizilman krwar Poutine, kouma dir, li mem sover de la kominote mizilman, zot pre pou fer li vinn khalifa tou. Boukou bann mizilman dan Moris e dan lemond, zot krwar dan Poutine. Sa Poutine ki finn devaste Chechen, e kan bann moujahidin inn port viktwar, li'nn fer enn mapping bombing. Kone ki apel mapping? Rantre, nate koumsa bombing, inn touy tou dimoun. Seki inn reste answit, li'nn pran Kasparov, enn so ti bebe ki ne sou so benediksion, inn met li laba dan Chechen. Azordi Kasparov, se enn Poutine baby. Parey kouma bann Arab, se enn Sykes-Picot baby. Bann pei Arab ki ete, zot bann babies of Sykes. Savedir zot pran nesans sou benediksion de sa secret agreement de Sykes-Picot 1916. Sykes, Angle, Picot, Franse, apel li Sykes-Picot. Bann la pran map Middle East, met lor latab. Bann la departaz later, sa pou twa, sa pou mwa, sa pou twa, sa pou mwa. Answit, zot institie bann sef. Alor, mo dir bann mousalman, zot pe atann ki pei arab bouze, zot pe mal konpran. Ousa zot pa kone. Sa bann pei arab ki avwazinan, inposib! Plis ki 50 pei, bato pe sorti pou vinn kas siez dan Gaza, tou bann bato, lamazorite kontrole par bann non-mizilman, zot inn konpran sa zenosid ki zionis pe fer dan Gaza. Azordi, la, bann bato la pre pou rant lor laplaz de Gaza. Bann bato inn sorti avek ranpli de provizion, o moman ki bann pei arab pe amize, o moman bann pei arab pe depans de miliar lor foutbol, sa bann non-mizilman la, zot sakrifie zot travay, zot sakrifie zot letan, zot sakrifie zot larzan, zot sakrifie zot pozision. Zot met bato dan bann flo ki'nn sorti Barcelone e osi pou ena depi Tunizi, la Tunizi, bann pei kot ena bato, mo pa kone konbien bato exakteman, X number, si mo pa fer erer, dapre seki mo'nn lir, plis ki 50 bato ranpli avek dimoun e provizion pou zot kas sa anbargo, sa siez ki Izrael inn fer lor Gaza, pou zot rant dan Gaza. Samem mwa konpran, mwa osi konpran kifer Allah dan Koran koz ya ayyuhan-nas. Parski tou dimoun ki non-mizilman, li pa inzis. E nou Rab, kan dan Koran li dir ya ayyuhan-nas, savedir li ankor donn itibar, li ankor rekonet sa dimoun ki pena iman la, parski li enn insan. Sa se manifestasion limanite anver limobilite e traizon de pei arab, kan ou trouv sa kantite bato la. Se pou sa mo dir bann frer, amize zot, fer manze mem dan Moris. Gaspiyaz mem kontigne fer. Dime Allah sanz twa, parski Allah pa bizin twa pou so din. E Allah pa bizin twa pou defann Gaza. Allah inn dir kifer li pe tarde pou donn viktwar dan Gaza, "Walaw yasha'ullahu lantasara minhum, walakin liyabluwa ba'dakum ba'da." Allah pe teste ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li pe retard viktwar dan Gaza pou Allah li kapav fer li kun fayakun, lager fini, later ouver, tou bann zionis rant anba later. Sa nou iman ki Allah kapav fer li. Kifer li pa fer li? Dan Koran li dir, "Walaw yasha'ullahu lantasara minhum, walakin liyabluwa ba'dakum ba'da." Allah pou teste zot, ki zot fer kan zot trouv sa pe pase. Alor nou vini, nou fer enn zoli Jumma, nou fer enn zoli kozri lor Palestinn. Answit, kouma fini, nou asize, nou manze bien, e nou fer gaspiyaz, e nou gaspiy larzan. Kouma Allah pou ekout twa, ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Kouma li pou ekout twa? Ase fer ipokrit. Ase viv dan lipokrizi. Viv enn lavi ki reel. Viv enn lavi kot kan to al kot Allah, to satisfe. To'nn sakrifie twa dan dunya pou to gagn axira. Se pou sa ki mo pe redir avan mo terminn khoutba. Fer atansion ki nou vinn kouma bann Zwif ek bann Kretien, kan zot dir, "Wa qalatil yahudu wan nasara, nahnu abna'ullahi wa ahibba'u." Nou, nou bann zanfan Allah e bann bienneme Allah. Mo pa kone si pa azordi ummat Muhammad, li osi li pou dir, nou, nou bann zanfan Allah, bann eli d'Allah, bann bienneme d'Allah. Dayer, nou Rasoul inn dir nou pou swiv pa de bann kominote presedan, setadir so ummat pou swiv pa de bann Yahoud ek bann Nasara. Azordi, se linpak de Sykes-Picot, sa travay ki bann inn fer dan 1916 la, se pou sa ki bann la pa pe kapav bouze, parski se bann born babies de Sykes-Picot. Sou barakat de Sykes-Picot, inn desir lakominote mousalman, e kan inn desir lakominote mousalman, zot met bann poupet ki pran nesans depi sa agreement la, alor to pe atann ki azordi bann la pou vinn defann kominote mousalman? Non, bann la pa pou defann Gaza. E deziem rezon, kan lakominote li'nn lager lor seki mwin priyorite, e zot inn aksepte kraz le gran priyorite, se tenir linite de lakominote. Mo redir, kan lakominote, ou pa trouve, dan lepok ki pe lager dan Gaza, ou trouv enn dimoun paret, li pe defann, li pe atak bann moudjahidin. Kifer? Parski li anvi donn viktwar so jamaat. Li pe rod montre so jamaat ek jamaat ki pe lager pa parey, alor li pa kapav partisip ar li. Konpran bien. Kan lakominote Li pa'nn konpran so priyorite dan din. Li finn lager lor tou bann issues ki pa ti nesesit lager, li finn diviz lakominote, e kan lakominote inn divize, savedir lafebles dan lakominote. Pa mwa ki dir sa. Koran dir, "وأطيعوا الله ورسوله ولا"، Soura Anfal, "ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين." Alor Allah dir, "Ne vous divisez pas, ne discutez pas, zot pou perdi zot lafors, zot pou fayir." Dan Koran sa. Dan Koran sa, Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu inn anpes nou pou divize. Seki nou'nn fer, nou'nn lager, nou tou, mwa osi mo kapav responsab ladan, nou'nn lager lor tou issue ki pa ti nesesit lager pou nou donn viktwar nou pei, oubien nou jamaat, oubien nou mazhab, e lot kote lakominote soufer avek ladivizion. Allah dir, "ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات أولئك لهم عذاب عظيم." Ne soyez pas comme ceux qui se sont divisés. Qui se sont divisés. Allah dir, "أولئك لهم عذاب عظيم." Pou sa bann dimoun la, ena enn pinision enorm. Ki sa bann dimoun? Bann dimoun ki'nn divize. Alor, kan lakominote inn divize, lot kote Sykes-Picot inn diviz later, lakominote vinn feb, e bann poupet de secret agreement Sykes-Picot pran nesans, bann la protez lintere de zionis, direkteman oubien indirekteman. Esey imazine ki enn misil sorti Yemen pou atak Izrael, ki bann pei ki defann sa misil la? La Jordanie, le pei Golf, le Qatar. Kifer? Ki kiksoz ki fer zot fer sa? Kiksoz ki fer zot fer sa? Parski Houthi so akida pa bon. Houthi, so akida, kan so akida pa bon, mo anpes so misil atak Izrael, parski Izrael so akida bon li. Inkrwayab sa rezonnman la. Lerla mo dir sa bann dimoun la, vreman zot pa konn Koran avek Sunna. Dan lager Badr, ti ena enn Quraysh ki apel Al-Mut'im ibn Uday. Ti enn moushrik. Sa moushrik la, kan ti ena anbargo lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Makka, kan zot inn ouver mesaz, kan zot inn ouver zot dawa, ti ena persekision lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam e bann ki'nn amenn iman. Inn pran zot nom, inn met lor enn fey, e inn ekrir bann lartik, parey kouma lartik l'ONU, inn kol sa lor Kaaba. Parmi ladan, pa deal ar zot, pa aste ar zot, pa marye ar zot. De nos jours, ena bann jamaat fer sa. To dimande ki jamaat li ete, ki masjid li ete. Li pa pe gete si pa li mousalman, li per Allah, li met an pratik din Allah, non, li gete ki masjid li frekante e ki jamaat li frekante. Al-Mut'im ibn Uday, enn moushrik Makka, e so bann kamarad, zot inn kas sa anbargo la dan Makka. Zot inn defie Quraysh, zot inn kas sa anbargo la, ki bann Quraysh, li pa mousalman la, fer atansion. Sa group de Al-Mut'im, li pa mousalman. Kan zot inn get sa dominasion ki Quraysh Makka pe fer lor bann sahaba, bann ki'nn amenn iman, zot, zot kas sa anbargo la, sa siez la. Letan ariv dan Badr, Al-Mut'im inn lager de kote Quraysh kont bann sahaba dan Badr, e inn gagn bann prizonie. Inn gagn bann prizonie. Al-Mut'im inn mor. Li'nn mor, bann mousalman inn touy li dan lager Badr. Rasoul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, li get ver sa bann prizonie la. Li dir, "لو كان المطعم حيا", si Mut'im ti vivan, "لكلمني وحدثني عن هؤلاء", e li ti intersed pou sa bann prizonie la, mo ti pou ekout so intersesion, mo ti pou liber sa bann prizonie la. Kifer? Kifer? Parski Al-Mut'im, li ti kas anbargo lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam e so bann sahaba dan Makka, kom rekonesans, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, si li ti koz ar mwa, li ti vivan, li ti intersed pou sa bann prizonie la, mo ti pou retourn prizonie. Mo ti pou retourn prizonie. Sa dan Sahih Bukhari. Kifer? Parski de nos jours, bann pei sounni, se bann bebe de Sykes-Picot. Bann pei Shia, se bann pei ki lib. A se moman la, se bann la ki atak Izrael dan 12 zour lager presedan. Mo pa'nn Mo pa vinn fer eloz Shia, me selman se enn realite ki 12 zour Izrael inn lager, Iran inn lager kont Izrael. Ziska yer, Houthi de Yemen ankor pe atak Izrael. Mousalman sounni ki dir li. Li enn ti bebe ki ne apartir Sykes-Picot, dan plas ki li remersie Allah omwin, enn bann dimoun inn aparet, pe donn enn tipe difikilte Izrael, ki li fer li? Li, li pa dakor avek sa, so bann pei defann sa bann misil ki sorti Yemen la, ki pe atak Izrael. Kifer? Zot pa'nn konpran. Zot ti krwar ki si mo remersie bann Houthi de Yemen, savedir mo pe siport akida Shia. Non, zame. Dan sa ler la, nou pran kom lexanp Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki dan Badr, li'nn dir ki, "لو كان المطعم حيا", si Mut'im ti vivan, "لكلمني عن هؤلاء", أو كما قال, e li ti pou intersed pou sa bann prizonie la, mo ti pou ekout Al-Mut'im ki enn moushrik, kifer? Parski Al-Mut'im inn defann bann mousalman dan moman ki ti ena anbargo lor zot dan Makka. Bann frer e bann ser, azordi, lakominote soufer akoz divizion. Lakominote soufer, mo donn zot de rezon azordi. Nimero 2, se akoz Sykes-Picot, so linpak, se finn kre bann pei kot ena bann poupet ki ne sou barakat, benediksion de Sykes-Picot. Alor, pa atann nanye. Bann frer e bann ser, avan nou terminn sa khoutba la, nimero 1, retourn ver Allah, zot e mwa ansam. Retourn ver Allah, fer tawba, fer tawba, istigfar. Nimero 2, respekte bann limit Allah. Nimero 3, pa fer gaspiyaz, ni dan manze, ni dan sa dunia la, pa fer gaspiyaz. Nimero 4, lerla nou avoy larzan e nou siporte tan ki nou kapav bann frer dan Gaza, dan Palestinn e ninport ki kote. E nimero 5, answit nou fer dua. Lerla kan nou fer dua, kan nou fer tawba, nou retourn ver Allah, nou dres nou lavi, nou dres nou fami so lavi, nou respekte limit Allah. Answit, kan nou dir, "اللهم انصر المجاهدين في فلسطين", Allah pou ekout nou, kifer li pa pou ekout nou? Mazinn bien, seki pe pase dan Gaza, se enn tes pou ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam an antie, pou ena bann ki pou pase, pou ena bann ki pou fel, swazir ou anvi pase, oubien ou anvi fel. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا يا رب العالمين. اللهم عليك بمنافقي هذه الأمة يا رب العالمين، إنهم قد طغوا. يا جبار، يا قوي، يا متين، انصر المجاهدين في غزة وفي فلسطين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا لنكونن من الخاسرين. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.